Fallega fólk, það komið föstudagskvöld. Veganúer að baki, edrúar runnin upp og til mín eru komin leikarar. Þau Vilhjálmur Bergmann Bragason, Villi vandræðaskáld og Þórdís Björk Þorfinnsdóttir Dísa. Þau eru komin til þess að ræða fréttir vikunnar. Þið hljótið að vera öllu næru fréttir vikunnar. Þið náttúrulega hefur mikið verið út á meðal fólks, eða ekki? Já. Sko, já, við erum eiginlega með skipanir frá okkar yfirmönnum að vera kannski ekki eins mikið og venjulega allavega út á meðal fólks. Nei. Já. Bara svona, það mikið í húfi, sko. Það mikið í húfi. Séð mikið á hvort öðru bara. Já. Akkurat. Það ég ætti kannski að spyrja bara, Dísa, hvað að frétta Villa? Við erum bara búin að vera hress. Já, ég ber mér nú bara þokkalega. Með allt. Með allt, já. Og ég get sett það saman Dísu, sko. Það ekki? Jú, það bara ótrúlegt hvað hún heldur sér með allt. Með aflagið. Já, hún lætur voða lítið á sig á sínum mér. Já. En hérna, edrúar, takkið virkan þátt? Nei. Heiðarlegt svar. Okay. Já, bara nei, Já, við erum nei, ekki þar, sko. Vinur minn stakk upp á næstu mánuður eru kallaður fars. Já. Það sé að taka þátt í honum. Hvað felst nákvæmlega í farsi? Þá neytum við mikils magns af unnum kjötvörum. Já. Við erum sennilega ekki það heldur. Nei, mótvæði við veganúar. Svona andstæða. Já, einmitt. Já, ég er ekki alveg þar, sko. Nei, ég hugsa að ég sitji hjá þar líka. Bara. Og hvað þá eftir? Það náttúrulega búið að vera að byrja brjálaðar lægðir og stórhríð og vesen. Þið náttúrulega vitið ekkert af því, lokuð inn í leikhúsi. Nei, einmitt. Við erum bara í okkar búblu þar, sko. Afléttingar. Já, það nú kannski aðalfréttin. Einmitt. Við erum svolítið spennt fyrir því, sko. Við erum svolítið pró-afléttingar það. Já. Það bara, okkar bransi svolítið háður þessum afléttingum. Að pínu. Komið í ljós að það hefur ekkert verið mikið að vera undanfarið. Nei. Þannig að við fögnum því auðvitað að það sé hægt að byrja aftur. Já, ég meina að við hljótum að þrá það öll. Já, það hlýtur nú að fara að vera búið núna, eða ekki? Jó. Samt að maður alltaf að segja þetta. Já, núna er þetta búið, sko. Já, í 2 ár erum við búin að vera að segja, þetta nú bara að klárast eftir 2 vikur. En krakkar, það samt ekki betra viðhorf heldur en að hugsa alltaf, þetta klárast aldrei? Já, ég allan aldrei búin að vera þar, sko. Nei. Ég held alltaf í voninum að þetta sé nú bara alveg að vera búið. Þú pírir augun og þú sérð ljósið við undangangunum. Já, ég sé það, sko. Já. Frekar en að vera bíðið bara hausa, sprengi afbrigðið er handan við hornið og... Já. Nei, við skulum ekki fara þangað. Nei, við bara fögnum þessu, hvað sem gerir svo í framhaldinu, en við bara trúum á að þetta sé að gerast núna loksins. Já. Við vonum það svo heitt og innilega. Svo náttúrulega, ég verða að nefna náttúrulega Eurovision líka. Já, það er nú annað prósak fyrir þjóðina. Já, gaman á skildi minnast að það, Vilhjálmur. Já, það sófanum ekki óskilt málið. Það okkar allra besta Dísa einmitt að taka þátt og ég ætla að spá því hér í sjónvarpinu að það eftir að ná langt, sko. Ég held að við myndum bara vinna þessa keppni ef þið færuð út fyrir okkar. Nei, hættu nú alveg. Þetta kallmat og hlutlaust? Já, algjörlega. Mjög hlutlaust, já. En við kannski sviptum huluna að því samt, þú veist, í hvaða númerið þú ert? Reykjavíkudætur, ég með þeim, já. Búin að vera í þeirri hljómsveit bara frá upphafi og við erum loksins að fara að taka þátt núna. Við erum mjög spennta fyrir því. Við erum búin að ætla að gera það örugglega alveg í 4 ár eða eitthvað, sko. Bara aldrei haft tíma einhvern veginn. Veitu, hvað eru þið margar? Við erum 8 núna. Ok, það er þið sleppið? Já, nei, í rauninni ekki, sko. Það mega bara vera 6 á sviðinu. Það mega bara vera 6, alveg rétt. Auðvitað, ég ætti að vita þetta. Þegar þeir alltaf verið að spyrja, þú veist, við höfum stundum verið spurðir hálfvitar, ætlið þið ekki verið með? Já. Við höfum alltaf getað skilt okkur á bakhvaða við sem, nei, það hérna, einmitt, já, aðeins og margir, einmitt, já, það er... En hvaða 2 drógu þá stuttastráið? Þetta var nú eiginlega engin ákvörðun þannig séð því við erum í rauninni 8 í atriðinu, sko. Þær eru í laginu en verða á svona backdropi fyrir aftan á vídeói, sko. Þessar 2 sem ekki physically á sviðinu. Þannig við leystum þetta eiginlega bara þannig og
Skil. Ein af þeim þú veist, að leikstýra myndbandinu sem við ætlum að gefa út við lagið og þú veist, við erum bara svona allar með hausinn í þessu, sko. Þannig að þetta bara hljómsveitin að taka þátt í rauninni, sko. Ertu búin að kynna þér mótherjana? Ertu búin að kynna þér lögin? Já, ég er búin að hlusta öll lögin. Mér finnst þetta svo skemmtileg keppni, sko. Hún er nefnilega, ég var að renna gegnum þetta í gær og mér finnst hún ofboðslega spennandi þannig að, sko, það er svo margir artistar þarna margir listamenn sem að ég get ekki alveg sett puttan á, sko. Já, einmitt. Þetta er svo ný og fersk forkeppni. Já, þetta er það mjög ferskt, sko, og ólík atriði líka sem er mjög gaman. Já. Og bara virkilega góð lög, sko, þannig að ég er bara hrikalega spennt. Þetta verður alveg alvöru keppni, sko. Já, og gríðarlega spennandi einmitt að þegar svo veit maður eiginlega aldrei fyrir en maður sér atriðin á sviðinu, sko, hvað virkar og nær best í gegn til þjóðarinnar. Það er nákvæmlega það. Þetta er nefnilega ekki bara það að hlusta, þetta er að horfa. Maður þarf að svona taka inn númerið. Já, þetta er svo mikið sjó, sko. Já, og svo þegar maður komin í gegnum eitthvað forval þá þarf að bæta eins við númerið. Já. En þetta er eins og þú segir, þetta gefur þjóðinni ofboðslega mikið. Ég held að sé afskaplega þakklátt að lögin voru kynnt núna í vikunni og fólk hefur þá eitthvað að grúska í og svona meðan að með að við erum að klára COVID-ið. Þetta er svona vonanesti, þetta er svolítið svona pepp, sko. Já, líka, þú veist, þetta er búið að vera mjög gott. Við fengum handboltalandslið í stuði. Svo fáum við Eurovision núna í stuði og líka bara út af þessum lægðum og svona, það var gott að fá þetta. Og svo fyrir við að sjá fyrir endan á COVID-inu, þá geta allir hlaupútum við að vandl. Já, það sem vilja. Ég segi það. Nákvæmlega, hækkandi sól og allt að gera, sko. En byrju, hvenær er þetta í sjónvarpinu? Hvenær er undankeppnin? Við erum hérna á seinni undankvöldinu sem er fyrsta helgin í mars og helgin á undan er sem sagt fyrra undankvöldið sem er hann í lok febrúar. Þannig að þetta verður mjög spennandi. Það fyrir að styttast í þetta. Við byrjum bara að æfa á laugardaginn, sko, á frumsýningadegi hjá mér. Þið byrjið að æfa bara á morgun? Já. Fyrsta æfing, sko. Fyrsta æfing? Með Lee Proud, dansöfundi. Geggjað. Ætla það að koma norður? Nei, ég fyrir suður. Ég flýg bara á milli, þvers og kruss. Við vonum, yfirboðar þín í leikhúsinu eru sennilega, þú veist, það verður flogið þetta ekki? Já, það var engar áhyggjur af því held ég, sko. Ég næ alltaf að tjökla þessu. Já, Dísa sleppur. Svo lægðir stoppa mig ekki. Nei, það er meira til. Það bara vonandi að verði sunnanáttan og bara fjúki norður. Já. En ég þarf væntanlega ekki að spyrja að því, það er föstudagskvöld í kvöld, hvað þið ætlaði að gera annað kvöld? Nei, við ætlum að frumsýna Skuggasvein. Já, heldur betur. Eftir þjóðskáldið Matthías í svona aðeins nýjum búningi. Já, en segi þá ekki bara hattu og poi annað kvöld? Jú, takk fyrir það. Takk fyrir það. Og takk fyrir komuna. Takk fyrir okkur. Takk fyrir að fá okkur. En að lokum það langar mig til þess að minnast á líka að í kvöld eru tónleikar í Siglufjarðarkirkju. Þetta eru styrktartónleikar til styrktar björgunarsveitinni Strákar og þeim streymt líka, það eru straumendur sem sjá að streyma tónleikunum og ef þið viljið kíkja á það við tækifæri, það er alltaf að fara í tímaflakkið, þá er hægt að finna hlekkin á fésbókarsíðu björgunarsveitarinnar. Og svo vona ég bara sem flestir séu á staðnum og styrki gott málefni.